Aðeins munaði 8 sekúndum að flugvél Icelandair brotlenti í vonskuveðri á Keflavíkurflugvelli fyrir 4 árum. Icelandair tilkynnti ekki um atvikið strax og samtöl flugmanna glötuðust. 3 ný innanlandssmit greindust í dag, tengd konu sem hafði verið í Albaníu og greindist neikvæð á landamærunum. Barn hennar líka smitað, 9 hælisleitendur eru í sóttkví í farsóttarhúsinu. Aldrei hafa fleiri greinst með koronaveirur smit á einum og sama degi og í gær. 50.000 sýni reyndust jákvæð í Bandaríkjunum. Pöddur herja enn og aftur á birkitré sem ekki hafa mikla mótstöðu gegn innfluttum kvikindum. Skógræktin rannsakar hvort eitthvað sé hægt að gera til að bjarga trjágróðurinnum. Leitarorðið Húsavík hefur tekið gríðarlegt stökk á Google undanfarna daga eftir að Eurovision mynd Will Ferrell var frumsýnd. Sérstakt safn tileinkað keppninni er í undirbúningi. Gott kvöld. Icelandair tilkynnti ekki um alvarlegt flugatvik árið 2016 fyrir daginn eftir og þá hafði upptaka með samskiptum úr flugstjórnarklefa glatast. Rannsóknarnefnd samgönguslysa hefur rannsakað atvikið síðustu 4 ár. Lokaskýrsla var birt í gær. Boeing 757 þota Icelandair kom frá Glasgow miðjan dag 19. október árið 2016 og nálgaðist Keflavíkur flugvöll úr norðri. Vegna framkvæmda á norður-suður flugbrautinni gátu flugmennirnir ekki nota flugleiðsögukerfi flugvallarins en notuðust í staðinn við GPS-tæki. Vonskuveður var þennan dag og sáu flugmenn ekki til jarðar vegna mikillar úrkomu. Klukkan 15.14 var fallhraði flugvélarinnar orðin 518 metrar á mínútu og var hún þá í 253 metra hæð og enn í skýjum. Þegar flugvélin var komin niður í 152 metra hæð yfir jörð fór jarðvari hennar í gang. 12 sekundum seinna í 72 metra hæð hófu flugmenn að hækka flugið og fór hún lægst í 67 metra hæð yfir jörð. Hefði flugvélin haldið áfram að lækka flugið með sama hraða í tæpar 8 sekundur viðbót hefði hún brotlent. Vegna mikils hliðarvinds urðu flugmennirnir að fljúga 2 aðflug áður en vélni var að lokum lent. Vegna þess að tilvikið var ekki tilkynnt strax glötuðust upptökur af samskiptum flugmanna. Lá það ekki ljóst fyrir á þeim tíma sem hún lenti að þetta væru mikilvægar upplýsingar sem þarna væru að glatast? Það er kannski ekki alveg augljóst í þessu tilfelli, nei, en eftir að hyggja það sjálfsögðu og eins og ég segi samkvæmt þeim ferðum sem við vinnum eftir núna að þá væri þetta tilkynnt um leið og tilheyrandi ráðstafanir að gera til þess að ná þessar upplýsingar. Í skýrslunni segir að helstu orsakir atviksins hafi verið að flugmenn og flugumferðarstjórar hafi ekki verið meðvitaðir hvaða aðflugi ætti að beita þar sem flugmennir hafi ekki verið þjálfaðir til að fljúga aðflug með aðstoð GPS-tækis. Það hafi tekið tíma og innbeitingu frá flugmanninum að átta sig á hvort hann væri að fljúga rétt aðflug. Þá er einnig bent á að tíðar breytingar hafi verið gerðar á flughandbókum með upplýsingum til flugmanna. Það er vissulega rétt að aðflugið sem flugu var ekki rétt framkvæmt og það er ekki reynsluleysi að kenna, heldur eru það þessir fjölmörgu samverkandi þættir, óvenjulegt aðflug, óvenjulegt veðurfar, mjög óvenjulegar aðstæður á flugvellinu. 2 konur sem greindust fyrst með koronaveiru smit viku eftir komuna til landsins hafa smitað út frá sér. Sú sem kom síðar til landsins hefur smitað 4 og því virðist sem upp sé komin hópsýking. Samtals lenda 12 flugvélar á Keflavíkurflugvelli í dag, í gær lendu 9 flugvélar með 1300 farþega þannig að í dag má gera ráð fyrir að farþegarnir séu fleiri. 600 farþegar komu með Norrænu og þurftu 400 þeirra í skimun. Flogið með sýni þeirra til rannsóknar hjá íslenskri erfðagreiningu. COVID-göngudeild Landspítalans hefur tekið á móti öllum sem greinast með jákvætt veirupróf á landamærunum og tekið fólkið í mótefnapróf til að athuga hvort smitið gamalt. Nánast allir ferðamenn sem hafa komið hafa verið með eldra smit. Svo sinnir deildin þeim sem greinst hafa innanlands. Þessir einstaklingar hafa verið með svona tiltölulega væg einkenni. Það hefur engin veikst alvarlega ennþá af þeim sem hafa greinst á síðustu vikum. 2 smit í íslenskum konum hafa ekki greinst á landamærunum heldur síðar. Fyrra smitið frá 17. júní hefur þegar valdið hópsýkingu hér og nokkrir hafa smitast. Eftir að greindist hérna smit fyrir 2 vikum síðan,
þá hafa ekki greinsli með örfáir einstaklingar með smit í kringum það og það eru mjög góða fréttir fyrir okkur. Seinna smitið sem greindist í konu sem kom frá Albaníu 20. júní hefur ekki leitt til þess að eins margir hafi þurft að fara í sóttkví og við fyrra smitið. Barn hennar á öðru ári smitað eins og greint var frá í hádegisfréttum og nú verið sem hópsmit sé líka komið út úr því. Hvað voru mörg í dag? Það voru þrjú í dag. Rúnólfur segir göngudeildin á gamla leikskólanum Birkiborg geta tekið á móti fleirum. Við erum með náttúrulega þrautþjálfa starfsfólk í að fást við þetta og beitum því núna en ef að tilfellum fjölgar mikið þá verðum við að auka mjög mönnun hérna í Birkiborg. Nú eru 440 manns í sóttkví en ekki allir eiga í hús að venda. Farsóttarhúsið við Rauðarárstíg var opnað á ný eftir að hafa verið lokað í mánuð. Ég átti svo sem vonaði við þyrftum að opna aftur og við vorum alveg tilbúin þegar kallinn kom. Það tók okkur klukkutíma að opna húsið. Þar er nú bæði fólki einangrun og í sóttkví samtals 10 manns, allt erlendir gestir. Við erum með einn sem í einangrun, aðrir eru í sóttkví okkur eins og Þeir munu síðan fara í seinna test, núna bara, stór hluti bara núna og eftir og þá kemur ljós hvort að þeir fá að fara eða hvort við þurfum að setja á einangrun. Er það hælisleitendur það? Það er fólk sem eru leita alþjóðlegri vernd, já. Reynist þau ekki vera með smit, fara þau í búsetu úrræði hjá Útlendingastofnun. Fyrir utan sóttvarnir þarf starfsfólkið og sjálfboðaliðar ekki síst að veita andlegan stuðning, enda fólk innilokað í litlum herbergjum. Þetta snýst bara oft mannlega nánd og spjall. Það er oft mjög gott bara hlusta. Rúmlega 200.000 greindust með koronavírusmit í heiminum í gær, fleiri en nokkru sinni fyrir á einum degi. Fjórðungu smitana greindist í Bandaríkjunum. Staðfest tilfelli á heimsvísu eru nú rúmlega 10.700.000. Tilfellin fjölgar hraðast í Bandaríkjunum, þar sem rúmlega 50.000 sýni reyndust jákvæð í gær, flest í Texas, Florida, Kaliforníu og Arizona. Aldrei hafa fleiri greinst smitar á einum degi í Bandaríkjunum og víða hefur verið gripið til frekari takmarkana til að hefta útbreiðslu veirunnar. We want to say to all the incredible healthcare workers here in Arizona, help is on the way and we're going to spare no expense to provide the kind of reinforcements that you will need all across this state. Donald Trump, Bandaríkjaforseti sem sjálfur hefur kosið að bera ekki grímu fyrir vitunum til að hamla útbreiðslu veirunnar, segist nú styðja grímunotkun fyrir sig og aðra. Fólki eigi þó að vera það í sjálfsvald sett. I'm all for masks. If I'm in a group of people where we're not, you know, 10 feet away, but usually I'm not in that position and everyone's tested because I'm the president, they get tested before they see me. But if I were in a tight situation with people, I would absolutely. Do you think the public will see that at some point? I mean, I'd have no problem. Actually, I had a mask on. I sort of liked the way I looked. Bandaríkin eru ekki á lista Evrópusambandsins ef þau lönd sem fólk má koma frá inn á Schengen-svæðið vegna fjölda smita. Stjórnvöld í Bandaríkinum segist leggja kappa á að koma samgöngum milli landa í eðlilegt horf. We expect more in the month of July, but this decision will obviously limit what type of passengers are eligible to go on board these airplanes and that'll limit what airlines decide to increase in the future and that's unfortunate. Everybody works so hard there to keep the infection down. Yeah. We're not doing well in the US, so we need to be responsible. Staðan einnig slæm víða í Suður-Ameríku. Í gær greindust tæplega 47.000 smit í Brasilíu, þar sem yfir 60.000 eru látnir af völdum COVID-19. Þá hafa milli 280 og 290.000 greinst með koronaveiruna í Perú og Síle. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings hefur samþykkt einróma að beita kínversk stjórnvöld hertum refsiaðgerðum vegna nýrra öryggislaga í Hong Kong. Bönkum sem eiga í viðskiptum við kínversk yfirvöld verður refsað. Samkvæmt lögunum sem tóku gildi í gær er andóf í garð kínverskra stjórnvalda bannað og ekki er heimilt að krefjast aðskilnaðar Hong Kong og Kína. 360 mótmælendur voru handteknir í Hong Kong í gær, þar af 10 á grundvelli nýju laganna. Breska stjórnin hefur boðið tæplega 3 milljónum íbúa Hong Kong að flytja til Bretlands en Bretar réðu Hong Kong til 1997. Bandaríska alríkislögreglan handtók í dag fyrrverandi kærustu barnaníðingsins Jeffrey Epstein. Mörg fórnarlamba hans hafa greint frá því yfir hislum að hún hafi aðstoðaðan við að finna ungar stúlkur til að misnota. Ghislaine Maxwell og Jeffrey Epstein voru par og bjuggu saman í nokkur ár á 10. áratugnum. Þau voru góðir vinir eftir að sambandinu lauk. Maxwell var handtekinn í New Hampshire í morgun og í gæsluvarðhaldi. Today we announce charges against Ghislaine Maxwell for helping Jeffrey Epstein sexually exploit and abuse multiple minor girls
from the period of 1994 through 1997. Fjöldi kvenna sem hefur kært Epstein fyrir kynferðisbrot hefur greint frá því að hún hafi vingast við þær og fari með þeim og Epstein í bíó og að versla. Þá hafi hún stundum verið viðstödd þegar hann braut á þeim kynferðislega. Stúlkurnar áttu það flestar sameiginlegt að koma frá bástöddum heimilum, fósturheimilum eða jafnvel af götunni. Maxwell hefur ætíð neitað þessum ásökunum. Árið 2005 var Epstein ákærður fyrir að misnota 14 ára stúlku á heimili sínu og var dæmdur í 18 mánaða fangelsi árið 2008. Rannsókn hefur leitt í ljós brot hans á hundruðum stúlkna, flestum á aldrinum 13 til 16 ára. Hann var handtekinn í júlí í fyrra, en réttarhöldin hófust þó aldrei þar sem Epstein svipti sig lífi í fangaklefa í ágúst. Hann var vinur fjölda valdamikilla manna. Maxwell er bresk og var vinkona Andrésar Bretaprins. Það var hún sem kynnti prinsinn fyrir Jeffrey Epstein. Prinsinn hefur verið sakaður að hafa misnotað stúlku undir lögaldri þrisvarsinnum skömmu eftir aldamót. Þar á meðal á einkaeyju Epstein í Karabíska hafinu. I'm not going to comment on anyone's status in this investigation, but I will say that we would welcome Prince Andrew coming in to talk with us. We would like to have the benefit of his statement. Sérfræðingur hjá skógræktinni segir að pöttur, eins og þetta kvikinda bak við mig, herji enn eitt sumarið á trjágróður og gæti stemt í trjádauða. Skógræktin rannsakar hvort eitthvað sé hægt að gera til að bjarga trjánum. Sagt er að Ísland hafi verið skógi vaxið milli fjalls og fjöru við landnám. Hvort sem það er rétt eða ekki, þá voru hér birkitré sem hafa dafnað misvel síðan. Og nú harnar á dalnum því að ýmsar tegundir af skordýrum herja á þau. Gamlir innlendir kunningjar sem hafa dafnað vel undanfarið vegna loftslagsbreytinga herja á birkið, en helsti skaðvaldurinn núna er nýji landneminn birkikempan sem hefur skemmt trjágróður á höfuðborgarsvæðinu á Akureyri og í Skagafirði. Hún er lítið fiðrildi sem verpir í brum trjána á vorin, lirfan býr sig inn í laufblaðinu og étur það innan frá. Þegar birkikempan fer, kemur birki þélan sem heldur áfram að naga og það veldur því að tréð næ sér ekki á strik. Hætta er á því að þetta hafi varanleg áhrif. Ef birkin myndar ekki neina mótstöðu, og ef það kom engi afræningarraunni á þessa birkikempur, þá megum við búast við því. Þetta er vissulega áhyggjefni bara almennt, sérstaklega með birki, því að þetta er náttúrulega íslenska tegundin sem við eigum. Birkið hefur verið einangrað hér í mörg ár og hefur ekki mikið þol fyrir ágangi skordýranna. Skógræktin skoðar nú hvort eitthvað sé hægt að gera, hvort einhver kvæmi birkisins þoli pestir betur en önnur og hvort tré á hálendinu fái meiri frið fyrir kvikindunum. Nýjir landnemar berast til landsins með innfluttum plöntum, vörubrettum, trjákurli og fleiru. Það vantar töluvert mikið meiri meðvitund að hættuna sem stafar af umflutningi á nýjum sjúkdómum. Opinberar stofnanir hafi mjög fá úrræði til að bregðast við ef þarf að hreinsa til vegna skordýraplágu. Regluverk mætti vera öflugra og ákveðnir ferlar hvernig eigi að fylgjast með því hvort hingað berist nýjir skaðvaldar. En það vantar kannski bara svolítið að stjórnvöld séu meira á tánum. Akranes kaupstaður og Brím hafa stofnað sameiginlegt þróunarfélag atvinnu uppbyggingu og nýsköpun á breið á Akranesi. Fyrsta verkefni félagsins er að koma á fót rannsóknar og nýsköpunarsetri. Undirbúningur félagsins hefur staðið yfir síðan síðasta haust. Markmið þess er að efla atvinnutækifæri, nýsköpun og skapandi greinar á svæðinu. Þá er einnig gert ráð fyrir nýrri íbúabyggða breið þar sem sveitarfélagið og Brim eiga meiri hluta lóða og bygginga. Mér finnst þetta mjög spennandi verkefni og ég mjög glaður og stoltur að taka þátt í þessu ásamt öllu þessu góða fólki sem að kemur að þessu verkefni því að þetta er ekkert einsmannstak, þetta er samstarfsverkefni mjög margra aðila. Rannsóknar og nýsköpunarsetur verður í húsnæði Brims á breið á Akranesi þar sem fiskvinnsla Haralds Böðvarssonar var upphaflega með starfsemi árabil. Hér hefur verið starfsemi yfir 100 ár á þessum stað og þetta er langa sögu og sterkar rætur og nú er bara spennandi að sjá hvernig næstu 100 ár líta út. Taka þátt í að forma það. Lögð verður áhersla á þróun og hátækni í tengslu við landbúnað og sjávarútveg, snjalltækni, orkufreks iðnar, heilbrigðis- og ferðaþjónustu og skapandi greina. Að setrinu koma 17 aðilar þar á meðal Háskóli Íslands, Landbúnaðarháskólinn, Háskólinn á Bifröst, Faxaflóhafnir og Skaginn 3X. Ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra er verndari verkefnisins. Ég vænti mikils á þessu samstarfi. Mér finnst þetta vera
þær svona áherslur sem að skipta máli. Þú veist, þetta hér held ég að verði eftirsóknarverð störf, það munu poppa hérna upp ykkur áhugaverð fyrirtæki og vonandi munu þetta einfallega auka verðmætasköpun fyrir samfélagið allt. Þannig að ég bind mikla vonir við þetta verkefni. Í setrinu verður jafnframt samvinnurými þar sem heimamenn og aðrir geta stundað fjarvinnu frá vinnustöð. Með því vill félagið styðja við stefnu ríkisstjórnarinnar störf án staðsetningar á landsbyggðinni. Fleira betiltíðindi á Skaganum í dag. Það hefst bæjarhátíð. Bæjarhátíð nefnist Írskir dagar og hefur verið áður. Hún stendur yfir helgina. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir fréttamaður er upp á Akranesi. Elsa, það er líklega einhver annar bragur á hátíðinni núna en venjulega í farsóttinni. Jú, það stemmir, en vegna farsóttarinnar þá þurfti til dæmis að fella niður lopapeysuballið sem yfirleitt haldið hérna á laugardagskvöldinu. Og það voru brekkusöngurinn sem alla jafna við íþróttavöllin haldin í streymi. En hjá mér bæjarstjóri Akranes, Sævar Freyr Þráinsson. Sævar, þetta samt hátíðisdagur fyrir Skagamenn. Já, þetta búið að vera stór dagur. Við vorum að opna þessa frábæru nýsköpunarmiðstöð í dag sem einstakt. Og svo bara eru írski dagar að hefjast. Það mikið framundan og mikið að viðburðum og gleði hjá okkur Skagamennum. Við ætlum að reyna að halda þessa þennan dag í dag fyrir Skagamenn og þetta gesti þeirra. Við erum ekki beinlýs að bjóða aðra landsmenn óvelkomna, en við erum ekki að auglýsa sérstaklega eftir því við ætlum að hafa þetta fyrir okkur heimafólkið ár. Það er eðlilegt, COVID af áhrif. En heimsfaraldur, fjölmenn bæjarhátíð, þetta hefur verið tvísýnt eða hvað? Já, við auðvitað fórum yfir þetta, en við erum að fylgja í hvívetna fyrir marum sóttvarnalækna. Það sem við höldum viðburði, stærsti viðburðurinn verður inn með leikhópurinn Lottu og þeir sem ætla að sækja hann, þeir munum þurfa að sækja sér miða, það frítt en þurfa að sækja sér miða og þannig komast þau inn á viðburðinu og munum halda honum undir 500, þannig að börninu munum njóta þess að sjá hann. Aðrir viðburðir eru svona minni út allt, götugrilli á sínum stað og þetta mjög skemmtilegt, en ég biðla til allra að fara varlega, fara að fyrirmælum og sleppa knúsinu áfram í svolítið tíma og halda sig við bara svona gleðina á í gegnum írska daga eins og þeir hafa alltaf verið. Einmitt, óvenjulegt snið en engu síður stemming í Skagamönnum fyrir helginni. Já, þetta er búið að vera alveg, hérna, búið að vera einstakir dagar hjá okkur írski dagar í gegnum tíðina og við ætlum ekki að láta slag standa, við keyrum á þetta eins og áður, njótum lífsins, við megum ekki gleyma því, það er að njóta lífsins og hafa gaman, en fylgja fyrirmælum sóttvarnalækna. Takk fyrir, Sævar. Og við kveðjum héðan úr sólinni á Akranesi. Já, takk fyrir það úr blíðunni. Og við ætlum að fara frá Akranesi norður yfir Heiðar og til Húsavíkur því að áhugi heimsbyggðarinnar á bænum virðist hafa tekið stórt stökk í kjölfar frumsýningar á Eurovision mynd Will Ferrell í síðustu viku. Undirbúningur fyrir Eurovision safni bænum þegar farin af stað. Það má segja að Húsavík hafi farið á hliðina í haust þegar myndin var tekin upp. Hún var svo frumsýnd í síðustu viku og hefur vakið mikla athygli. Mér fannst hún bara skemmtileg. Þetta er bara svona grínmynd og ég held maður ætti bara takin sem slíkri, sko. Ég haldið að þetta muni koma Húsavík á korti? Já, við vonum það auðvitað. Við vonum samt að fólk kom ekki með einhverjar hérna og mikla væntingar og búist við að sjá bara hérna hvali stökkva í höfninni. En svo mynd sem dregin er upp af húsvíkingum í myndinni, hvað finnst ykkur hana? Æ, við erum ekki bara að hlæja. Myndin er eðli málsins samkvæmt stútfull af tónlist. Þar á meðal er lagið Húsavík, þar sem önnur aðalpersóna myndarinnar syngur heimahagana. Lagið hefur flogið hátt og sat meðal annarsum tíma í 10. sæti vinsældalista iTunes á heimsvísu. Þá hefur leitarorðið Húsavík tekið gríðalegt stökk á leitarvefnum Google undanfarna daga. Já, sko, það sem að þetta skapar, þetta er náttúrulega á við markasetningu, 100 milljóna eða milljarða markasetningu, en stóra máli er náttúrulega bara hvernig við notum þetta í framhaldinu, hvernig við virkjum þennan kraft. Við erum með logandi víganhöttum að kemur þetta til okkar í fangið okkar og við þurfum að nota með hennar heitur. Hvernig ætlaðu að nota? Það sem erum vinnað að þessa dagana, við erum í samtali við EBU sem rétthafi Eurovision það að kanna hvort að við getum sett upp hér safn á Húsavík Eurovision keppnina. Þannig að ég gæti hugsanlega komið inn á næsta sumar og séð jakkan hans Pálma frá 1986. Það ekki ósennilegt.
Og bara að segja unni það að Jakkinas Pálma, hann hérna frammi í efstaleitinu í vísi að safni Ríkisútvarpsins. En við ætlum að halda okkur í heimi kvikmyndana því að Bíó Paradís við Hverfisgötu í Reykjavík hefur starfsemi að nýju í haust. Samkomulag hefur náðst við Ríki og Borg sem gerir kvikmyndahúsinu kleift að opna dyr sínar á ný. Bíóinu var lokað fyrir nokkru og öllu starfsfólki þess sagt upp vegna mikillar hækkunar og leiguverði. Bíóið hefur skapað sér sérstöðu með því að sína kvikmyndir frá öllum heimshornum og standa fyrir kvikmyndahátíðum. Í tilkynningu frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu segir að stefnt sé að því að opna um miðjan september það leyti sem kvikmyndahúsið fagnar 10 ára afmæli. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur skrifar að veður verði með þurrara móti næstu daga og jafnvel vel fram í næstu viku. Þó megi gera ráð fyrir síðdegisskúrum í innsveitum sunnanlands. Theodór Freyr fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Sóttvarnalæknir segir stór fótboltamót óæskilega í ljósi fjölgunar COVID-19 tilfella. Skoða þurfi hvort fresta í slíkum mótum. Ekki er hægt að halda stærsta frjálsíþróttamót ársins á höfuðborgarsvæðinu vegna ófullnægjandi aðstöðu. Móti hefur verið fært til Akureyrar. Og Sheffield United tók á móti Tottenham í ensku úrvalsdeildinni. Eitt stig skildi liðin að fyrir leik en þau berjast Evrópusæti. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Aðeins munaði 8 sekúndum að flugvél Icelandair brotlenti í vonsku veri á Keflavíkurflugvelli fyrir 4 árum. Icelandair tilkynnti ekki um atvikið strax og samtöl flugmanna glötuðust. 3 ný innanlandssmit greindust í dag tengd konu sem hafði verið í Albaníu og greindist neikvæð á landamærunum. Barn hennar líka smitað. 9 hælisleitendur eru í sóttkví í farsóttarhúsinu. Aldrei hafa fleiri greinst með koronaveiru smitt á einum deginn í gær, 50.000 sýni reyndust jákvæði í Bandaríkjunum. Pöttur herja enn og aftur á birkitré sem hafa ekki mikla mótstöðu gegn innfluttum kvikindum. Skógræktin rannsakar hvort eitthvað sé hægt að gera til að bjarga trjánum. Við verðum með næstu fréttir hér í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld á sama tíma flyttur Sólveig Klara Ragnarsdóttir útvarpsfréttir. Nýjar fréttir allan sólarhringinn á rúv.is. Þessum fréttatími lokið. Sæl að sinni. Á rúv í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum, út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum